La principale force de notre armée réside dans le moral. Prăng kơtang kơ khul tơhan kơ ƀing ƀơi, lĕ amăng akŏ glô, amăng tơlơi khĭn hơtai, tơlơi pơsăn pơblah ngă, hăng hmâo tơlơi gum djru pơthâo pơdơi kơ ƀing ană plơi, hăng dŏ amăng dôm kơ thuăt dơ̆ng. Dua mơta tơlơi anŭn, yăm phŭn biă mă lĕ akŏ glô, ƀing ƀơi ư-ang biă mă kơ tơlơi khĭn hơtai kơ khul tơhan kơ ƀing ƀơi. Tal phỏng vấn anai, dưi mă bruă yua phóng viên Prăng, lơ̆m thŭn 1964. 10 thŭn tơdơi kơ pơblah dưi jai Điện Biên Phủ. Dôm rup bruă anai, pơmĭn, kar hăng ƀu dưi lăk glaĭ ôh. Sĭt nik, tơlơi pơblah wang, ăt ka pơluč ôh. Tướng Giáp, pô dưi hmâo djŏp dêh čar thâo krăn lĕ, pô rơgơi rơgă kơ pơblah du kích. Tŏ tui, ba jơlan brơi Quân đội Nhân dân Việt Nam pơblah kơdơ̆ng kơ ayăt Mi. Cái ấn tượng sâu đậm nhất của tôi đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp về cái con đường Hồ Chí Minh đi học tập. Đại tướng Võ Nguyên Giáp là một nhà chỉ đạo, chỉ huy. Đại tướng Võ Nguyên Giáp lĕ sa čô git gai, sa čô ba akŏ, lĕ sa amăng ƀing pô mơ̆ng blung, ngă pơjing rai jơlan gum djru mơ̆ng miền Bắc, mŭt nao pơ miền Nam. Hăng hmâo sa tơlơi pơsĭt, hmâo tơlơi yom prŏng. Anŭn lĕ, khŏm pŏk tañ, pŏk brơi klă, hăng pơglông jơlan Hồ Chí Minh. Mở tốt và kéo dài cái đường Hồ Chí Minh Đông Trường Sơn. Ƀing đồng chí rơbat nao pơ gah anăp, hmâo tơlơi ư-ang, hmâo anăn wa hô prŏng prin. Găn čư̆, găn glai, găn kơđeo, găn ia, đŏng mă amăng lu lin bom phao kơ ƀing ayăt. Tơdơi anŭn, chiến dịch jơlan 9 Nam Lào tơbiă rai, jing abih bang, pă kơ ƀuh sa čô git gai, hmâo tơlơi lăng nao prŏng prin biă mă. Hăng tơlơi dưi jai prŏng prin kơ tơhan, hăng ană čar ta, dua klah Nam Bắc, klar đah lĕ, tơlơi dưi jai jơlan 9 Nam Lào, tơlơi bruă song glaĭ lŏn ia kơ djuai ania ta, pơphun mŭt amăng rơnŭk phrâo. Bruă jao prŏng prin kơ djŏp đảng, djŏp khul tơhan, djŏp ană plơi ră anai lĕ, ba abih pran, đah mơ̆ pơrăm tơlơi bruă Việt Nam hóa, tơlơi pơblah wang kơ Nixon. Jơlan Trường Sơn phrâo pơgiŏng, ba sa glai tăn, dôm gơnam gum djru, mŭt nao pơ dôm tơnŏk pơblah, jing ăt hrŏm anŭn, Bộ Chính trị hăng Quân ủy Trung ương tŭ ư kơ tơlơi bruă pơblah giải phóng miền Nam, hăng ruah tŏ Čư̆ Siăng, jing tơnŏk pơphun brơi tơlơi bruă blung nao blah mùa xuân thŭn 1975. Tơdơi mơ̆ng ayŏng Tấn pơthâo brơi, đại tướng pơthâo brơi pơthim brơi, jing dua boh tơlơi prŏng. Sa lĕ, pơplih jơlan pơblah, jing tơlơi dưi jai prŏng, čơkă tŏ dôm tơlơi dưi jai prŏng, lơ̆m mă hmâo dôm tơlơi dưi klă kơ ƀing ta tui anŭn. Tal dua lĕ, hlâo dih ƀing ta klơ̆ng lăng, song pơklaih miền Nam amăng 2 thŭn. Ră anai, khŏm tôm dôm tơlơi pơkă, đah mơ̆ song pơklaih miền Nam, lơ̆m thŭn 1975, ƀing ta khŏm song pơklaih miền Nam, hlâo kơ yan hơjan. Đồng chí Tấn pơthâo brơi tơlơi bruă pơprăp amăng 5 hrơi, yua kơ mơ̆ng anai, mŭt nao jing ƀu dưi tañ ôh, samơ̆ đồng chí Văn khĭp khăp pơsĭt kơnơ̆ng kơ brơi blung nao amăng 3 hrơi. Yua dah, ră anai, 1 mơnit 1 giây, pă kơ yom biă mă kơ hăng tổng tư lệnh, hăng tổng cục. Yua anŭn, mă hmâo tơlơi pơtrŭn, tañ hmar, tañ hmar. Čĕč hloh, čĕč hloh dơ̆ng, mơit nao mơtam, brơi ƀing đảng viên, ƀing tơhan pơ tơnŏk pơblah, kĭ anăn lĕ Văn. Hrŏm hăng bruă pơtrŭn hiăp tañ hmar, blung nao pơblah ƀơi jơlan kơdư. Đại tướng hmâo pơtrŭn hiăp tañ hmar, song pơklaih quần đảo Trường Sa. Với những trọng trách được giao cùng với tài năng quân sự xuất chúng, kơ dôm bruă dưi pơjao brơi, hrŏm hăng tơlơi rơgơi rơgă, đại tướng hrŏm hăng Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, pơrơđah yŭn anai, ngă bruă hmâo yua kơ tơlơi mă bruă quân sự kơ đảng, amăng dua tal pơblah wang kơ djuai ania ta, hăng git gai khul tơhan cách mạng, pơgop mŭt yom prŏng biă mă, amăng tơlơi dưi jai kơ tal tổng khởi nghĩa cách mạng blan 8, thŭn 1945, hăng git gai tơlơi pơblah Điện Biên Phủ tui jai, hăng pơluč 9 thŭn pơblah ngă, kơdơ̆ng kơ ayăt Prăng pơtŏ tui, pơrăm abih tơlơi pơblah ngă kơ ayăt Mi, sŏng pơklaih miền Nam, pơmŭt glaĭ lŏn ia jing ha sa. Ih hmâo tơlơi pơmơ̆n hơget lơ̆m hmư̆ hing miền Nam dưi sŏng pơklaih? Sài Gòn Gia Định lĕ tơlơi pơluč klă hiam kơ 30 thŭn pơblah cách mạng, kơ 45 thŭn pơblah ngă kơ djuai ania Việt Nam. Amăng tơlơi git gai kơ Đảng, ƀing gơmơi yua Hồ Chủ tịch pơjing rai hăng git gai. Yua anŭn, tui laĭ lĕ hơ̆k kơdơ̆k biă mă, pơdjơ̆ biă mă, kah hăng kâo ăt tui anŭn, rĭm čô mơnuih Việt Nam ăt tui anŭn. Tơm thŭn blan pơblah wai lăng hăng sŏng pơklaih lŏn ia mơ̆ng tơlơi kơtư̆ juă jing pơluč laih, pŏk rai sa hơdră phrâo brơi tơlơi bruă pơjing lŏn ia. Thŭn 1995, Đại tướng Võ Nguyên Giáp hăng cựu Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Robert McNamara, ƀing pô dŏ dua klah pơblah đưm dih, ră anai dưi pơbưp mơ̆ng blung pơ nhà khách Bộ Quốc phòng pơ Hà Nội, tơdơi mơ̆ng Việt Mỹ mă tơngan pơhiam glaĭ. Sau khi Việt Mỹ bình thường hóa quan hệ. I think we'll have to say goodbye. Thank you very much. Bruă ơi McNamara bưp kâo pơ anai, ră ruai, pơsĭt brơi tơlơi bruă ră anai pơplih laih. Hlâo dih, ƀing gơmơi čơkă tuai pơ anai, tơdah hmâo rơset đôč, rơdêh pơr arăng thă bom, khŏm čur mŭt amăng lung. Bruă pơblah tui jai, ƀing rơgơi rơgă biă mă amăng tơlơi pơblah wang, yua pô ƀing gơñu pơdăp pơdă, ngă brơi ƀing rơgơi gah phương Tây pơư Võ Nguyên Giáp kar hăng sa gru krua prŏng prin. Samơ̆ ñu kơnơ̆ng kơtŭ ñu lĕ sa pô khua kơ tơlơi klaih rơngai. Pơ Việt Nam, kơnơ̆ng kơ hmâo sa mơta gru krua prŏng prin, anŭn lĕ pran kơtang kơjăp ană čar. Võ Nguyên Giáp, pă plai tơlơi rơgơi rơgă, pă plai kơ akŏ glô, samơ̆ thâo khăp pap, khăp kơ ƀing apăn bruă, ƀing tơhan. Yua anŭn, Thượng tướng Trần Văn Trà hmâo sa tơlơi ruai: Đại tướng thâo mem pơkrem rĭm djoh drah kơ ƀing tơhan. Đŏng mă, tơlơi pơblah wang đuaĭ ataih laih, samơ̆ amăng pran jua kơ pô đại tướng anŭn, pran khăp, tơlơi pơpŭ bơni kah hăng dôm sang anŏ, hmâo mơnuih djai khĭn kơtang, lĕ hmâo tơlơi yom prŏng biă mă. Sang anŏ tơhan djai Hoàng Ngọc Anh, mơnuih djai lơ̆m thŭn 1971, pơ mặt trận phía Nam, ăt dŏ hơdơr nanao. Lơ̆m Tết thŭn 1999, đại tướng đŏng mă thŭn tha, samơ̆ ăt dŏ glaĭ čuă. Ƀing gơmơi čơkă wa rai pơ anai, amăng pran jua ayơ̆ pran biă mă. Kâo lĕ pô dŏ hrŏm hăng wa. Wa lăng kâo kar hăng ană bă amăng sang, ră ruai mơak biă mă. Wa tơña, ƀing ană amôn hmâo tơlơi tơnap tap hơget mơ̆? Laĭ hăng wa, wa rơkâo hăng chính phủ đah mơgŭm djru. Samơ̆ ƀing gơmơi ăt laĭ, lŏn ia ƀing ta dŏ hin tơnap. Lu sang anŏ pơkual tơlăm, kual ataih, dŏ hin tơnap hloh kơ ƀing ta. Ƀing gơmơi amra gir kơtir. Wa Giáp laĭ glaĭ, chính phủ dŏ dơ̆ng nơ̆ng kơ dôm sang anŏ hmâo nua lu biă mă. Khŏm bơni kơ sang anŏ hmâo nua. Ƀing gơmơi ƀu pơmĭn ôh tơlơi pơđao hăng tơlơi jĕ giăm hăng ană plơi tui anŭn. Ƀing gơmơi ayơ̆ pran biă mă. Tôi cảm động lắm. Ấn tượng từ khi còn nhỏ là ba tôi bao giờ cũng dẫn Dŏ hơdơr lơ̆m dŏ mơmuai, ama kâo hơbel pă, bă kơ ba ƀing gơmơi nao pơ pơsat kơ ƀing tơhan djai. Nao truh pơ dôm tơnŏk kơkuh pơpŭ kơ ƀing khĭn kơtang kơ djuai ania ƀing ta. Nao truh pơ dôm tơnŏk đah mơ̆ hơdơr kơ ană plơi, ƀing đồng chí, ƀing pô wai lăng ba, pơrơngiă tơlơi hơdip kơ gơñu pô đah mơ̆ wai lăng cách mạng. cách mạng. Đŏng tui lăng lĕ, sa čô khua tơhan ba kŏ, amăng rơnŭk 100 thŭn tal 20, samơ̆ amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, đại tướng jing tang blang biă mă. Tơlơi tang blang kơ sa čô đại tướng, tơ̆ng ai, phara ataih, yap hăng dŭm tơlơi hơgĕt nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Hồng pơmĭn nao gah ñu. Lơ̆m mă bruă Báo Quân đội Nhân dân, kâo lĕ sa čô phiên rup. Rĭm wơ̆t tui pơdah bruă nao phiên rup đại tướng Võ Nguyên Giáp, jing kâo hrŏm hăng mơak, hrŏm hăng wĭl, yua kơ ñu prŏng prin đơi. Rĭm wơ̆t đại tướng Võ Nguyên Giáp tơbiă rai, phiên hiư̆m pă, kâo bă kơ ơi yă pran. Sang anai anai, lĕ tơnŏk nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Hồng, djă pioh lu lin tôm rup phiên kơ đại tướng Võ Nguyên Giáp, yua pô ñu phiên mă. Rơbeh 2000 pŏk rup, ăt lĕ dŭm anŭn, dŭm tơlơi ruai rơnang blang, samơ̆ ngă brơi hrăp pran mơnuih. Mỗi lần tôi ngắm lại bức ảnh ấy thì tôi thực sự rất thương ông. Rĭm wơ̆t kâo lăng glaĭ dŭm pŏk rup, kâo pap kơ ñu biă mă. Lơ̆m anŭn, tơlơi hơdip kơ kâo lĕ, sa čô trung tá đôč đač, samơ̆ ăt ƀu hmâo kar hăng ñu mơ̆n. Lơ̆m ƀơ̆ng huă, kâo juăt ƀuh ñu pơčan, adơi ƀơ̆ng bĕ, ayŏng ƀơ̆ng bĕ, kâo phiên dŭm rup tui anŭn, kâo pơmĭn, tơngan kâo tră biă mă. Ñu tang blang yŭn anai biă mă. Tơlơi pơƀuh kơ Võ Nguyên Giáp, lĕ sa tơlơi pơƀuh mơ̆ng pran jua tơbiă rai. Tơ̆ng ai, sĭt tơlơi tang blang, jĕ giăm tui anŭn, samơ̆ prŏng prin biă mă. Anŭn ană plơi Việt Nam, đŏng mă, dŭm tal thŭn phara nao rai, bă kơ pioh brơi đại tướng Võ Nguyên Giáp sa tơlơi khăp kiăng prŏng prin. Có những người Hmâo mơnuih rơbat dŭm rơtuh cây số, kơnơ̆ng kơ kiăng djă nao dŭm boh mơnŭ, đe sĕt mơ̆ boh tơroh, djă nao brơi ama kâo, mă tơngan giŏng, ñu wơ̆t glaĭ pơ plơi dơ̆ng. Tay ông và lại quay trở về quê. Hăng rup anai, ăt lĕ sa tơlơi hur har biă mă, pơplih brơi pran jua kơ sa čô ană plơi, mơ̆ng ataih pioh brơi ñu. Tôi sinh ra ở miền Trung, một cái nơi Kâo tơkeng rai pơ miền Trung, tơnap pơblah wang kơtang kơtit, anŭn lĕ, kual năm Nghi Xuân Hà Tĩnh, amăng dŭm thŭn pơblah wang, kâo ƀuh, hăng hmâo mŭt ngă tơhan, kâo mưn luă gŭ kơ đại tướng, lĕ sa mơnuih prŏng prin biă mă, samơ̆ tang blang biă mă, hmâo tơlơi klâo, rơnang blang, mơak mơai hăng pơabih bang, phŭn lĕ gah hăng ƀing tơhan. Mă mơ̆ng tơlơi luă gŭ tui anŭn, jing dŭm tơlơi pơmĭn tui anŭn. Mă mơ̆ng 1000 thŭn thăng lŏng, kâo pơmĭn nao wa, wa truh pơ thŭn tha laih, yua anŭn, kâo ƀŏk rup đại tướng. Lơ̆m pơmĭn gah rup kơ đại tướng, kâo nanao su dŭm tơlơi hơgĕt, hmâo klơr gah păn ao kơ sa čô tơhan. Kâo hmâo nao su dŭm mơta boh pơtâo yom amăng lŏn ia Việt. Gọi là bán quý trong đất Việt. Kâo su hmâo sa boh pơtâo kăm thač, đah mơ̆ ƀŏk rup kơ wa amăng 2 thŭn. Boh pơtâo anŭn, kâo nao mă pơ sa thơi, đĭ amăng glai rưng đah mơ̆ su. Boh pơtâo ƀrư̆ ƀrư̆ pơjing rai rup, tơdơi mơ̆ng dŭm thŭn blan, ƀŏk phă đen tơnăn, ƀu khĭn pơdơi. Pơpŭ bơni kơ đại tướng, hăng tơlơi luă gŭ, pơala brơi kơ sa čô tơhan, hăng ană plơi pơ čư̆ siăng. Ăt kar hăng dŭm gơnam pơtăm hmâo amăng lŏn čư̆ siăng, kual tơnŏk đại tướng khăp kiăng biă mă. Hăng ƀu hmâo hlơi dưi prưh glŏm lui ôh, rup prŏng biă mă, kơjăp biă mă kơ đại tướng, lĕ amăng pran jua kơ ană plơi. Tơ̆ng ai tlam kơnăl 4 blan 10, thŭn 2013, lĕ tlam rơngot, hăng tơnap biă mă đah mơ̆ tui wơr, gah hăng lu ană plơi. Amăng anŭn, hmâo đại tá Hoàng Sĩ Tâm, sa čô klep kơjăp, amăng bruă čoh sum ao brơi đại tướng Võ Nguyên Giáp. Cho đại tướng Võ Nguyên Giáp. Khi nhận được tin đại tướng qua đời trong cái lúc tôi đang trên đường đi làm về. Lơ̆m hmư̆ hing đại tướng rơgao lŏn tơnah, lơ̆m kâo hlăk ƀơi jơlan glaĭ pơ sang, kâo sĭt nik, hlĕng hlang biă mă, hăng dŏ dơ̆ng glaĭ ƀơi jơlan, Đah mơ̆ hơđong glaĭ, ayŏ pran biă mă, kah hăng kâo pô, sĭt nik lĕ, sa tơlơi rơngiă prŏng biă mă. Tơlơi ruă amăng pran jua kâo, kar hăng rơngiă đuaĭ sa čô mơnuih kâo khăp, sa tơlơi hơgĕt prŏng biă mă. Ư ang tui čoh sum ao, pơpŭ brơi đại tướng mơ̆ng thŭn 2002. Lơ̆m anŭn đại tá Hoàng Sĩ Tâm lĕ sa čô mă bruă kỹ thuật kơ xí nghiệp đo may quân đội, kơ công ty may 20, Tổng cục Hậu cần. Rĭm thŭn, ñu nao pơ sang đại tướng, pơkă čoh sum ao brơi ñu sa truh pơ dua wơ̆t. Tŭm tơlơi khăp, tŭm tơlơi ƀu eng kơ đại tướng pioh brơi sa čô mă bruă kỹ thuật pơkă đo, lơ̆m anŭn tui jing tŭm tơlơi hơdơr yom pơphan biă mă. Lơ̆m čơkă bruă jao, čơčoh sum ao tal tuč rơnuč brơi đại tướng, đah mơ̆ đih pơdơi pơdă, đại tá Hoàng Sĩ Tâm eng tơlơi ruă pran jua, wơ̆t glaĭ pơ xí nghiệp, hăng pơgơ̆r sa khul mă bruă yom gun, hmâo 12 čô, pơprăp gơnam pơtăm, mai mŏk klă biă mă, đah mơ̆ čơčoh brơi sum ao tal tuč rơnuč brơi đại tướng. Lơ̆m anŭn kâo mưn phara biă mă, ƀuh hrup hăng tŭm tal hlâo. Lơ̆m čơkă bruă jao, čoh sum ao brơi wa, lơ̆m hlăk dŏ hơdip. Anŭn lĕ sa tơlơi ư ang. Djŏp pô bă kơ kiăng pơpŭ brơi sa čô khua tơhan. Lơ̆m anŭn, tơlơi pơmưn hơ̆k kơdơ̆k, hơ̆k mơak biă mă. Samơ̆ tal anai jing phara biă mă. Ƀu kơnơ̆ng kơ sa čô kâo, ƀing amai adơi, bă kơ tui anŭn soh, ruă pran jua biă mă. Rất là đau xót. Trong khi chúng tôi đang làm việc thì được nghe tin đại tướng qua đời. Lơ̆m ƀing gơmơi hlăk mă bruă, jing hmư̆ hing đại tướng rơgao lŏn tơnah. Lơ̆m anŭn, amăng bôt mă bruă kơ kâo, čơkă tŏ bruă jao, đah mơ̆ čoh sum ao brơi đại tướng, kâo ayŏ pran biă mă. Tal tuč rơnuč, čoh sum ao brơi đại tướng, anŭn kâo gir kơtir abih pran jua. Pơsăn pran jua, ngă hiư̆m pă, khŏm čoh brơi sum ao klă hiam biă mă, đah mơ̆ đại tướng nao pơ dêh čar pơdơi pơdă. Tôi nhớ cái hình ảnh là khi ngồi may quần áo cho đại tướng, rất Kâo dŏ hơdơr, lơ̆m čoh sum ao brơi đại tướng. Lu ayŏng adơi, čoh rah, hia rah. Nhiều anh em vừa ngồi may vừa khóc. Ƀing gơmơi, alum tơdruă, gir kơtir, khŏm pơgiŏng brơi sum ao anai. Đah mơ̆ mơit nao, kơ tơlơi khăp kơ ƀing gơmơi, pioh brơi đại tướng. Cho đại tướng. Sum ao tuč rơnuč kơ đại tướng, tui pơgiŏng hlâo sa hrơi. Rĭm rơa krŭm, rĭm rơa krua, bă kơ lĕ tơlơi khăp tang blang biă mă, kơ bôt mă bruă, čoh sum ao brơi đại tướng. Sum ao hrơi anŭn, ră anai, hrăm hăng đại tướng, nao pơ dêh pơdơi pơdă. Mă mơ̆ng thŭn 1969, lơ̆m Chủ tịch Hồ Chí Minh rơgao lŏn tơnah. Giăm thu thŭn 2013, mă hmâo thim sa tal ba, hăng lu lin mơnuih tui anŭn. Ƀơi jơlan Hoàng Diệu, ƀuh ană plơi dŏ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi ruă pran jua. Tơlơi rơbat nao kơ đại tướng, lĕ mông ană plơi jĕ giăm nao rai hloh, hăng hloh kơ hơbel pă, arăng bă kơ pơmơ̆n rơđah, tơlơi yom prŏng kơ pran jua ană plơi. Con đường này trước đây là đã từng Jơlan anai, hlâo adih rơbat hrŏm hăng đại tướng, rơbat rŏk tui jơlan anai, ră ruai, pơthâo nao rai tŭm tơlơi pơthâo anai adih, pơthâo brơi đại tướng gah bruă anai, bruă adih, lăng glaĭ jơlan anai, lăng glaĭ rup kơ đại tướng hlâo adih, tơlơi pơmơ̆n ƀu dưi gah laĭ ôh. Không thể diễn tả được. Tôi nhận được tin đại tướng Hmư̆ hing đại tướng nao pơ dêh pơdơi pơdă, kâo ayŏ pran biă mă, kar hăng rơngiă sa čô ama, sa čô met, sa čô nai. Một người thầy. Tôi còn nhớ là đêm mà ở Vũng Chùa, khi mà vừa an táng xong, thì lúc ấy mọi người vẫn còn rất đông. Thì có một đồng chí cựu chiến binh. Kâo dŏ hơdơr, mlam pơ Vũng Chùa, tơdơi mơ̆ng dơr kiăng, lơ̆m anŭn, arăng dŏ lu biă mă. Hmâo sa čô tơhan đưm, pơ Đồng Xoài, đĭ rơdêh thŭt tơm rơbâo cây số, ba ană ñu 10 thŭn. Và nói với chúng tôi là tôi là một người lính. Nao laĭ hăng ƀing gơmơi lĕ, kâo lĕ sa čô tơhan kơ đại tướng. Cho tôi đưa cậu con trai. Brơi kâo ba ană kâo 10 thŭn, nao gah anăp pơsat, đah mơ̆ lĕt ñang brơi ñu. Thắp hương cho ông. Thì đấy là một câu chuyện. Anŭn lĕ sa tơlơi ruai, sa tơlơi khăp kơ sa čô tơhan Cụ Hồ, kah hăng sa čô ayŏng phŭn, găn gao mơ̆ng tơm tal rơnŭk. Truyền qua thế hệ. Thưa anh Văn. Ơ ayŏng Văn, ih nao, samơ̆ rup rŏ, hăng pran pơyơr prŏng prin kơ ih, brơi tơlơi mă bruă cách mạng kơ Đảng, kơ djuai ania, hơdip nanao hăng lŏn ia, hơdip nanao amăng pran jua ană čar, hăng gơyut gơyâo djŏp dêh čar. Lĕ sa čô khua kơ ană čar, nanao ư ang amăng gru krua kơ djuai ania. Pơpŭ bơni, hăng kơkuh lui kơ đồng chí đại tướng Võ Nguyên Giáp, ayŏng Văn kiăng khăp kơ ƀing ta. Đŏng glaĭ pơdơi pơdơi pơdă laih, samơ̆ đại tướng Võ Nguyên Giáp jing dŏ hơdip hlŏng lar. Sa čô đại tướng tổng tư lệnh hơdip hlŏng lar amăng pran jua ană čar. Sa čô tơhan bộ đội Cụ Hồ, dưi pơgiŏng klă biă mă bruă jao kơ Đảng, kơnuk kơna, hăng djuai ania pơjao brơi.